Вітаем вас! І працягваем добрую традыцыю ў нядзелю падводзіць разам вынікі культурнага тыдня. У студыі з вами Таццяна Жданова і Арцём Пінчук. Самыя цікавыя падзеі ў культурным жыцці краіны толькі на тэлеканале сапраўдных каштоўнасцей. Сёння ў праграме далучымся да ўрачыстасцей, што прайшлі ў сталіцы з нагоды стагоддзя беларускага кіно. Даведаемся, якія спектаклі папоўнілі навагоднюю афішу маладзёжнага тэатра эстрады. Станем сведкамі падпісання двухбаковага мемарандума аб супрацоўніцтве ў галіне тэатральнага мастацтва паміж Мінскам і Баку. Акунемся ў атмасферу дабра разам з удзельнікамі навагодняй акцыі «Нашы дзеці». Завітаем на гучную прэм'еру акадэмічнага хору Белтэлерадыёкампаніі. Дазнаемся, ці вераць сучасныя дзеці ў навагоднія цуды. Пазнаёмімся з удзельнікамі дабрачыннага праекта «Любоў дзейнічае» ў галерэі «Артхаус». Разгледзім герояў вінтажнага цырка на штогадовай выставе аўтарскіх лялек і мішак «Тэдзі Кукла». І гэта не ўсе тэмы выпуску. Заставайцеся з намі. І пачнем з гучнага юбілею. На гэтым культурным тыдні беларускі кінематограф адзначыў сваё стагоддзе. З 1924 года, з даты падпісання пастановы Савета народных камісараў БССР аб кінавытворчасці ў Беларусі і адукацыі Белдзяржкіно, нацыянальная кінашкола прайшла доўгі і займальны шлях, напоўнены яркімі падзеямі, таленавітымі рэжысёрамі і незабыўнымі акцёрамі. З нагоды знакавай даты па краіне прайшло шэраг тэматычных мерапрыемстваў, кінапаказаў і творчых сустрэч. Так, у беларускім дзяржаўным архіве музеі літаратуры і мастацтва прэзентавалі выставу «Беларусфільм» пра дзяцей і для дзяцей. Сярод матэрыялаў, прадстаўленых на экспазіцыі, літаратурныя і рэжысёрскія сцэнарыі, арыгінальныя каталогі, творчыя характарыстыкі, альбомы з кінапробамі розных акцёраў, дакументы і фота, звязаныя з рознымі эпохамі айчыннага кінематографа. Мы постарались собрать интересные документы, которые отражали бы производство фильма от начала и до конца, и какие-то скрытые моменты. Например, у нас есть документы авторов, чьи работы оказались неудачными, и фильмы так и не были сняты. И даже в заседаниях худсовета какие-то вот объяснительные, почему так случилось. И тут же мы предоставили документы, которые показывают, что дальнейший путь автора сложился очень удачно. И были и съемки, и фильмы, и награды, и у нас это представлено. То есть такие интересные факты, что не всегда первая неудачная работа что-то говорит о мастере, о художнике. Дзень нараджэння айчыннага кінематографа — гэта добрая нагода не толькі падвесці некаторыя вынікі мінулага кінавеку, але і падзякаваць тым, хто стварае для гледачоў сапраўдную магію на экранах. За шматгадовую гісторыю айчынная кінафабрыка выпусціла больш за 2000 фільмаў, многія з якіх увайшлі ў залаты фонд савецкага і сусветнага кінематографа. Беларускі кінематограф актыўна развіваецца і сёння. Толькі ў бягучым годзе гледачам былі прадстаўлены кінакарціны «Культурны код», «Мемарыяльныя комплексы», «Час вярнуцца», «Песні сірын», «Чорны замак» і трылогія, прысвечаная асноўным этапам гісторыі айчыннай кінаіндустрыі. Убачыць сузор'е сучаснага пакалення творцаў можна было падчас урачыстага вечара з нагоды векавога юбілею беларускага кіно ў малой зале Палаца Рэспублікі. Далучылася да віншаванняў і наш карэспандэнт Марыя Брэхун. Сёння, як і 100 гадоў таму, беларускае кіно глядзіць мноства людзей. На святочным вечары мы пазнаёмімся з тымі, хто працуе над нацыянальным кінамастацтвам. У фае сабралося шмат гасцей з усёй Беларусі, сярод якіх рэжысёры, акцёры, мастакі-пастаноўшчыкі, аператары. Усе тыя, хто тым ці іншым чынам звязаны з беларускім кінематографам. Это была действительно славная эпоха. Это были и начало очень тяжелое, это были взлеты, и падения, и кризисы, и так далее, и тому подобное. Но я считаю, что с завтрашнего дня, так как у нас сегодня мы отмечаем столетие, а уже с завтрашнего дня начинается новая эпоха, новая веха белорусского кино. Усім прысутным прадставілі выставу, на якой можна было пабачыць вялікія плакаты беларускіх кінанавінак, касцюмы са здымак, рарытэтныя рэчы і фатаграфіі дзейнасці Беларусьфільма. Прожив этот век, белорусская студия добилась очень-очень много всего. Я бы хотел сказать, что есть хорошие заделы нынешние, есть традиции прошлые, есть чем гордиться и что показать. Я очень рад, что в этом году мы выпустили 3 хороших игровых фильма, хорошая анимация. Впервые мы выпустили 3D мультфильм. Есть такие достижения. Над стварэннем кінакарціны працуе вялікая колькасць людзей, шмат з якіх застаюцца за кадрам. Напрыклад, мастак-пастаноўшчык Наталя Навоенка нядаўна працавала над стужкай Беларусьфільма «Чорны замак». Дарэчы, экранізацыю паводле твору Уладзіміра Караткевіча ўжо можна пабачыць на экранах нашай краіны. Моя работа, чтобы у зрителей осталось послевкусие, где существовали герои. Чтобы эпоха или атмосфера, это эпоха прошлого или будущего, чтобы она вот звучала вот между репликами героев. Важнай часткай мерапрыемства стала ўзнагароджанне. Міністр культуры Руслан Чарнецкі выступіў з прывітальным словам і ўручыў дзеячам кінамастацтва падзякі і ганаровыя значкі. Сярод узнагароджаных і сябры Беларускага саюза кінематаграфістаў. Действительно, мы стоим сейчас на огромной веховой знаковой дате. Это столетие белорусского кино. И мы действительно пришли к этой дате с таким огромным багажом тех проектов, тех фильмов, которые, в общем-то, снял наш национальный кинематограф. Это порядка 2000 документальных картин, 600 игровых и огромное количество мультипликационных проектов. Пасля ўзнагароджання распачаўся святочны канцэрт, які прадставіў сабой сінтэз мастацтва і гісторыі беларускага кінематографа. Падчас спеву артыстаў Вялікага тэатра Беларусі на экране паказалі кадры вядомых кінастужак. Любовь не надо, явится незвано, счастье расплеснет вокруг. У гэты вечар сабраліся усе, каго аб'ядноўвае такое кароткае, але глыбокае слова «кіно». У сценах Палаца Рэспублікі госці разам радаваліся, дзякавалі, успаміналі і марылі пра будучае нацыянальнага кінамастацтва. Марыя Брэхун і Сяргей Юбко спецыяльна да «Культурнага тыдня». Нішто так не натхняе перад святам, як паход на добрую навагоднюю казку. І не толькі для маленькіх, але і для дарослай аўдыторыі. Уключыць святочны настрой прапануе сваім наведвальнікам маладзёжны тэатр эстрады. Пра спектаклі, што папоўнілі афішу установы пад Новы год, пляцоўкі, на якіх можна далучыцца да прадстаўленняў, а таксама вынікі акцыі «Разам з мастацтвам», што ладзіліся з удзелам артыстаў тэатра эстрады ў розных кутках нашай краіны, даведалася наша калега Ганна Панцялеева. Сергей Владимирович, приветствуем вас. Предпраздничные и праздничные дни – это время школьных каникул. И, конечно же, все театры страны посвящают постановки детям. А почему советуете идти за праздничным настроением именно в театр эстрады? Потому что оно наверняка такое же веселое, доброе, сказочное, но с нашей неповторимой изюминкой, с нашей спецификой, потому что театр эстрады и все эти новогодние мероприятия, которые мы организовываем, все-таки они делаются с упором на музыкальность, на эстрадную музыку. Поэтому, наверное, у нас и свой зритель сформирован, в том числе и на новогодние детские мероприятия. Какие спектакли под Новый год пополнили репертуар театра? В этом году состоялась премьера нового сказочного музыкального представления «Кот в матроске и танцующая корова». Ну, вот такое необычное название нашей новогодней сказки. Знакомые и не очень знакомые герои. Это, конечно, и кот в матроске, и та самая корова. Но обязательно, поскольку это Новый год, это главные герои, Дед Мороз, Снегурочка, которые вместе спасают добро от зла, побеждают его. Вот, и в конце вместе с ребятами, ну, поздравляют друг друга с наступающим Новым годом. Интерактив в новых спектаклях обязательно присутствует? Да, это неизменная часть, в принципе, детских спектаклей, но и новогодних в обязательном порядке, и сладкие подарки от артистов, и игры совместные, и, можно сказать, и аттракционы. Эту часть нельзя отделить от основной театральной, поэтому она, может быть, кому-то даже больше нравится, чем просмотр самого спектакля. Такое большое количество постановок может ли вместить только одна сцена театра эстрады? Традиционно театр эстрады используют для новогодних представлений не только площадку театра, но и площади административного комплекса на проспекте Победителей 14. Это замечательное, красивое здание, в котором каждый год под эгидой главы государства, под эгидой Министерства культуры, Минского горосполкома мы проводим новогодние квесты детские, ну, это интерактивные сказки. Они очень отличаются от того, что происходит здесь, в театре, потому что это площадка, подразумевающая прямое взаимодействие артистов с маленькими зрителями. Поэтому там 24 декабря мы начинаем показ новогодней сказки «Как медведь Потапыч Новый год спасал». Эта площадка, она немножко другая. Да, она новогодняя, она волшебная, она с елкой и Дедом Морозом. Но она немножко другого формата и тоже полюбилась нашему зрителю. В том числе, ведь это мероприятие еще мы расцениваем как благотворительное, потому что театр эстрады очень активное участие принимает в акции «Наши дети», в республиканской акции «Все краски жизни для тебя» и во многих других. И благотворительно эту сказку, именно интерактивный квест, уже традиционно несколько тысяч ребят от различных общественных объединений благотворительно посещают эту елку. И ребята из неполных семей, ребята с нарушениями какими-то по здоровью, дети-инвалиды, в том числе дети из многодетных семей. Очень много к нам обращаются наших коллег из органов Министерства внутренних дел, наши силовики, наши ребята военные. В преддверии Нового года принято подводить итоги. И в отношении молодежного театра и эстрады невозможно не упомянуть акцию «Разум с мастацтвом». Как возникла ее идея? Вот уже 3 этапа состоялось этого проекта. И главный результат, все-таки мы в процессе проведения этих мероприятий поняли, что проект все-таки в большей части своей воспитательный и патриотический. Потому что, да, на первых этапах мы говорили о том, как взаимодействует государство с творческими людьми. На более поздних этапах мы назвали, даже девиз такой был «Беларусь – страна возможностей». Популярные медийные люди говорили о том, какое плечо подставляет государство молодому человеку, при этом неважно, в творческой ли сфере, либо в любой другой, каков велик вклад государства в становление той или иной личности, молодого специалиста, начинающего, либо талантливого человека, который хочет взлететь и стать узнаваемым, популярным человеком. Все-таки мы констатировали для себя, что это все-таки проект патриотический и воспитательный, который помогает ребятам, ярче, что ли, осознать роль государства в жизни каждого молодого человека. Возвращаясь к марафону новогодних спектаклей, какие постановки обеспечат из них праздничное настроение для взрослых? Наши премьерные шоу-программы. Одна называется «Чародеи возвращаются». 28 декабря мы стартуем с этой шоу-программой. Это легкое эстрадно-развлекательное шоу. Оно со сквозным сюжетом, там есть свои герои, антигерои, какой-то конфликт обязательно, но тем не менее все это строится на каркасе эстрадного шоу со всеми любимыми, всеми узнаваемыми нашими солистами. Все наши артисты принимают здесь участие, но форма не концертная, а немножко обрамленная сюжетом. Про новогоднюю концертную программу песни Нового года, то вот тут, как говорится, мы хотели бы создать для нашего зрителя предновогоднее настроение, чтобы люди пришли отдохнуть, проникнуться духом ожидания Нового года, выпить шампанского и провести в стенах театра эстрады несколько часов приятного времени. Киноистория про чародеев. Какой она станет в интерпретации Влады Артюковской? Владислава Игоревна увидела его, конечно же, по-своему и сделала этот сюжет силами уже белорусских эстрадных исполнителей. Это будет интересно наблюдать, эти трансформации, как все эти коллизии превращаются в смешной и добрый предновогодний шоу-концерт. Канец года гэта не толькі падвядзенне вынікаў, але і планаванне будучыні. Так, на гэтым культурным тыдні ў Маскоўскай дзяржаўнай кансерваторыі імя Чайкоўскага адбылося сумеснае пасяджэнне калегій Міністэрства культуры Рэспублікі Беларусь і Міністэрства культуры Расійскай Федэрацыі. Падчас сустрэчы былі абмеркаваны сумесныя праекты ведомстваў і падпісана дарожная карта супрацоўніцтва на наступны год. Часткай урачыстага мерапрыемства стаў камерны канцэрт «Маладыя зоркі саюзнай дзяржавы». Самое главное, что достигнута договоренность о всецелой поддержке наших проектов в рамках филармонических и иного характера. Много задач поставлено в рамках проектов, реализованных с помощью союзного государства. Проекты, которые мы задумали в следующем году при участии коллективов из Российской Федерации, а также при участии белорусских коллективов в Российской Федерации, будут гораздо грандиознее, нежели прежде. Падпісанне двухбаковага мемарандума аб супрацоўніцтве адбылося на гэтым тыдні і ў Мінску. Нацыянальны акадэмічны тэатр імя Янкі Купала, які сёлета адзначае свой 105-ы сезон, пашырыў межы культурнага дыялога з Баку. Сачыла за пачаткам новай эры ў тэатральным мастацтве Беларусі і Азербайджана наша калега Ганна Панцялеева. Узаемадзеянне паміж нашымі тэатрамі — асобная частка культурнага абмену. Яшчэ ў 2011 годзе паміж Вялікім тэатрам Беларусі і Азербайджанскім дзяржаўным тэатрам оперы і балета быў падпісаны мемарандум аб двухбаковым супрацоўніцтве. І вось у сферы ўзаемадзеяння прадстаўнікоў Мельпамены новы віток. Цягам тыдня творчая дэлегацыя з Баку глядзела спектаклі на легендарнай сцэне і абменьвалася вопытам з беларускімі калегамі. Як вынік — падпісанне двухбаковай дамовы аб супрацоўніцтве з Азербайджанскім дзяржаўным акадэмічным нацыянальным драматычным тэатрам. Важно, когда общению творческих коллективов разных стран, пусть там на пространстве СНГ, ЕС, придается какой-то вот такой системный характер. То есть вот договор, соглашение, меморандум – это уже выход на качественно новый уровень, когда действительно уже ведутся предметные беседы, выстраиваются конкретные графики. Калектывы даўно ведаюць адзін аднаго, і дадзеная дамова толькі пацвярджае ўзаемную цікавасць да развіцця культурных сувязяў. Есть чему поучиться, у них есть также высококвалифицированные специалисты, например, как наш Борис Федосеевич Герлован, который сегодня народный художник нашей Беларуси, и его сценография сегодня известна во всем мире. Дакумент прадугледжвае абмен гастролямі, правядзенне творчых сустрэч, майстар-класаў, канферэнцый і круглых сталоў. Прыступіць да рэалізацыі кожнага пункта дарожнай карты плануецца ўжо гэтай вясной. По всем позициям, по всем направлениям у нас очень близкие дружеские отношения. Я думаю, что после этого сегодняшнего дня и будет культурный, исторический. Бялынічы на гэтым культурным тыдні перадалі эстафету культурнай сталіцы Беларусі гораду Іванова Брэсцкай вобласці. Урачыстая цырымонія закрыцця рэспубліканскай акцыі прайшла ў раённым цэнтры культуры. На працягу года ў горадзе было рэалізавана больш за 20 значных творчых праектаў. Акрамя Іванова на ганаровы статус прэтэндавалі Поставы, Рагачоў, Масты і Салігорск. Брэст на гэтым тыдні стаў цэнтрам значнай падзеі — рэспубліканскай грамадска-культурнай акцыі «Марафон адзінства». Цягам 2 дзён там прайшлі творчыя сустрэчы з вядомымі грамадскімі дзеячамі, выступленні выканаўцаў на прадпрыемствах і майстар-класы. Фінальным акордам стаў гала-канцэрт з удзелам мясцовых калектываў і яркіх артыстаў з розных рэгіёнаў краіны. Наступным горадам, што будзе прымаць гасцей і ўдзельнікаў марафона адзінства, стане Мазыр. Там мерапрыемствы акцыі пройдуць 27 і 28 снежня. Яшчэ адна традыцыя, якая зарадзілася ў суверэннай незалежнай Беларусі — дабрачынная навагодняя акцыя «Нашы дзеці». Сімвал яднання ўсіх дзеля агульнай справы стартавала на гэтым культурным тыдні ва ўсіх рэгіёнах краіны. Ганаровае права адкрыць марафон дабра для дзяцей даверылі сёлета паўночнаму рэгіёну. Пад Віцебскам у прадчуванні цудаў і падарункаў сабраліся сотні юнакоў, якія па відэасувязі віталі хлопчыкаў і дзяўчынак па ўсёй краіне. У сталіцы галоўнай пляцоўкай свята стаў Мінскі дзяржаўны палац дзяцей і моладзі. Уразілася маштабам мерапрыемства і наша карэспандэнт Марыя Брэхун. Сёння тут разгарнулася сапраўднае навагодняе свята. Завітаем разам і пабачым усе цікавосткі. Зімовая акцыя сабрала каля 200 дзяцей. Гэта маленькія госці са школ-інтэрнатаў, дамоў сямейнага тыпу, а таксама са шматдзетных сем'яў. На ўваходзе ўсіх сустракалі снегавік, палярны мішка, гномік і іншыя казачныя персанажы. Ребята приходят за эмоциями, они получают эти эмоции сегодня. И уже по тому оживлению, которое здесь, во дворце, сегодня с самого утра, видно, что праздник удался. Мы понимаем, что есть ребята, которые нуждаются в особой заботе, дети с инвалидностью. Они все будут задействованы в рамках акции. Перад пачаткам галоўнага шоу дзеці маглі гуляць, фатаграфавацца ў яркіх лакацыях, а таксама удзельнічаць у шматлікіх майстар-класах. Творчыя заняткі праводзілі казачныя героі, напрыклад, Снягурка. Мы делаем такие новогодние игрушечки на елку в виде мордочек забавных животных из бумаги и картона. И дорисовываем маркерами. Это очень здорово, потому что детки нуждаются в поддержке, во внимании взрослых. И вот такая частичка, скажем так, приятного настроения для них. Я думаю, что это очень важно. Некаторыя удзельніцы акцыі «Нашы дзеці» крапатліва стваралі навагоднія ўпрыгожванні. Яны вырашылі не абмяжоўвацца адной святочнай цацкай і зрабіць некалькі падарункаў. А мне тут нравится, потому что тут можно рисовать, вот тут вот, и все бесплатно, прикольно. Мне нравится, я люблю рисовать. Асаблівую атмасферу ствараў духавы аркестр палаца дзяцей і моладзі. Прагучалі вядомыя навагоднія хіты. В первую очередь, конечно, это известные популярные песни. Это, конечно, «В лесу родилась елочка». Но а снег идет». Это тоже, это все произведения, написанные, конечно, не в этом веке, может быть, чуть-чуть в прошлом. Вот. Это аранжировки наших белорусских аранжировщиков. Вот. Подготовка была интенсивная, где-то, да. Это, конечно, состав оркестра очень хороший, прекрасные музыканты с наших ведущих вузов, где-то самодеятельные музыканты. Но, в общем, сегодня я доволен, что прекрасно, это было прекрасно. И дети танцевали, и музыканты как-то с отдачей такой все старались. Тэатралізаванае прадстаўленне «Маленькі вожык і навагоднія зоркі» распачалося ў галоўнай зале палаца. Можна сказаць, што дзеці трапілі ў казачны замак, дзе ўсё навокал зяе агеньчыкамі. Узвышаецца ёлачка красуня і сустракае Дзед Мароз са Снягуркай. Такие акции, такие вот, как вот наша сегодняшняя эта акция «Наши дети», которые призваны для того, чтобы одарить вниманием каждого ребенка. Строится много школ с бассейнами, детские сады, детские всеразличные центры. Поэтому мы всяческим образом стараемся вот это, ну, уделить детям внимание для того, чтобы они росли умными, здоровыми, счастливыми. Штогод да акцыі далучаецца ўсё больш арганізацый, прадпрыемстваў і грамадзян, якія жадаюць прыняць удзел у віншаваннях дзяцей і ўнесці свой уклад у падтрымку тых, хто сёння мае патрэбу ў клопаце і дапамозе. Марыя Брэхун і Іван Пікалёў спецыяльна да культурнага тыдня. Рыхтаваць святочныя прэм'еры стала ўжо добрай традыцыяй. Так, на гэтым культурным тыдні ў рэспубліканскім тэатры беларускай драматургіі прадставілі спектакль «Заручыны». Увасобіла на сцэне вечар гарадскіх камедый паводле п'ес «Як яны жаніліся» Аляксандра Валодзькага і «Пярэстая красуля» Аляксандра Чужыніна, рэжысёр Святлана Навуменка. В каждой из этих пьес есть свой сюжет. В одной очень богатая получается невеста, и у нее большое приданое, и к ней сватаются женихи, и, как мы понимаем, сватаются за ее деньги. Очень современная актуальная история. А во втором случае сватается юный жених к своей любимой, но папа в это время продает корову. И там происходит такая комедия ситуаций. Прэм'ера новай праграмы акадэмічнага хору Белтэлерадыёкампаніі адбылася ў Белдзяржфілармоніі. Там прадставілі харавое раство ў стылі джаз. У малой зале імя Рыгора Шырмы ўпершыню прагучала меса ў шасці частках кампазітара Андрэя Саўрыцкага. Ён жа і як дырыжор кіруе хорам, які паспрабаваў перадаць джазавыя гармоніі і рытмы, багацце гукавыяўленчых прыёмаў. Для меня было важно цикличность формы. И, ну, здесь у нас не сегодня, но прозвучит диск соло, который не совсем традиционно. И эта месса, она все-таки сочинена в таких джазовых тонах. У спісе святочных праграм ёсць адна традыцыйная. Гэта навагодняя ёлка. І гэта не толькі прыгажуня, вакол якой водзяць хараводы, але і сапраўдная казка, поўная чараўніцтва і прыгод. Спецыяльным памяшканнем для правядзення навагодніх ёлак ганарыцца тэатр юнага гледача. Там нават захавалася спецыяльная канструкцыя, што кружыць дрэва. Ці вераць сучасныя дзеці ў навагоднія цуды, наколькі шчыра суперажываюць казачным героям, а таксама пра праекты, што падрыхтаваў для юных наведвальнікаў і іх бацькоў на зімовыя святы тэатральны праект 3D фармат і калектыў Цюга, раскажа заслужаная артыстка Рэспублікі Беларусь Вера Полякова. Вера Александровна, здравствуйте. Каждому зрителю спектакля «Волшебный дядя Безобразие» обещана настоящая волшебная палочка. Где же взять их в таком большом количестве? Либо же под Новый год, возможно, все? Это было прописано в сценарии наших авторов из Санкт-Петербурга. Эта сказка была впервые для нас, написали специально сказку. Авторы, большие поклонники таланта Татьяны Самбук, ну и, наверное, нашего театра в том числе. На самом деле это светящиеся браслеты. Представьте, что происходит. В определенный момент у нас зажигается весь зал этими огнями, но как бы придумать, как это правильно сделать, это тоже был путь. Как их раздать, как чтобы дети в одно время их зажигали, чтобы ни у кого не затряслись руки раньше времени его надеть на себя. Это не проблема на самом деле, но в определенный момент загораются все 465 мест. И это, конечно, Ну просто крутой очень инстаграмный ход. И все же, где же Дедушка Мороз раздобыл себе такого рассеянного помощника? Да, есть такое. Действительно, Зязя — это совершенно придуманный новый персонаж, которого еще не существовало ни в одной новогодней сказке. Но мы предположили, что может существовать такой некий помощник, который на все говорит «нельзя». Нельзя. Его спрашивают, можно игрушку? Я говорю, нельзя. Можно подарок? Нельзя. В общем, ничего нельзя. Но потом наши волшебные игрушки, которые оживают, да, они, скажем так, поворачивают его в свою сторону. Вместе они сражаются против змея, хотя змей оказывается на самом деле не злым. Несмотря на рассеянность и неуклюжесть, дети все же полюбят Зязю? Однозначно, это самый смешной персонаж. Как всегда, его играют наши самые озорные артисты Дмитрий Климович и Андрей Асимович. Это ребята, которые умеют шутить, умеют импровизировать, общаться с детьми. Они всегда играют такие типа якобы отрицательные персонажи, которые в финале становятся хорошими. Легко ли сегодня придумывать новых персонажей, наделять их характером, а сказку делать событием и приключением? На самом деле наша работа вас каждый год удивлять, как и в Театре юного зрителя, так и во Дворце Республики совместно с 3D-форматом, так и вот в этом году мы делаем елку во Дворце Независимости. Впервые мы взялись за сказку «Квест», где дети будут проходить определенные испытания для того, чтобы спасти из лап королевы зимы. Это прототип наш белорусский снежной королевы Снегурочку. И все персонажи, и все ребята будут проходить определенные испытания в игровой форме для того, чтобы спасти, в общем, Снегурочку и Новый год. Что предлагает в праздничные дни детям Театр юного зрителя? Пингвин-шоу «Все будет хорошо». У нас музыкальное шоу, поэтому в этом будет очень много, конечно, шоу, интерактива. Это будет экран, это будет свет роскошный. Такой прямо вау! Вау, 50 минут вау! Я вот не устаю говорить, что Театр юного зрителя достался мне в наследство с прекрасными возможностями, да, потому что в нашем елочном зале историческом, да, мы же памятник архитектуры советского периода, существует у единственных поворотный механизм, когда мы зажигаем елку и говорим раз, два, три, елочка, гори, она зажигается и начинает двигаться вокруг себя. И это всегда невероятное чудо не только для юных зрителей, но и для их родителей, бабушек и дедушек. Поэтому, конечно, и программа у елки будет, как всегда, зажигательная, озорная. И, конечно, у нас роскошная елка, которая практически достает до самой верхушки нашего купола. За 2,5 года вам удалось в прямом смысле преобразить театр. А что послужило решающим фактором успеха? Мне кажется, что театр юного зрителя – это дело молодых. Молодых режиссеров, молодых управленцев, молодых артистов. Хотя мы обожаем своих возрастных артистов, и для них всегда находятся роли во всех наших спектаклях. Но, тем не менее, даже наши уже взрослые артисты настолько заразились нашей юной, молодой энергией, что они уже тоже готовы с нами плясать и танцевать, и вытворять какие-то трюки и чудеса. И, конечно, последний наш спектакль «Женитьба» показал то, что наш самый возрастной артист Леонид Александрович Улащенко, старожил этого театра, который пришел в театр с момента его фактически открытия, он вытворяет такие чудеса на этой кровати, да, огромной. Я устаю за этот спектакль просто подниматься, сбегать, перелазить. То есть там мы делаем фактически акробатические трюки. И Леонид Александрович не отстает от нас, не теряет темпа. Я считаю, что это очень круто, потому что таким образом мы продлеваем все себе молодость. Мы дышим тем, чем дышит сейчас современная молодежь. Мы следим за ними, мы понимаем, какой должен быть формат, какая должна быть длина спектакля для детей от 0 там, да, до 12, какая должна быть продолжительность 12+, 16+, 18+ и так далее, где можно сделать антракт, где не стоит делать антракт, потому что желательно, чтобы зритель не сбежал из зала, да? Потому что когда мы беремся за такие серьезные произведения, как «Онегин», «Гроза» Островского, как «Пиковая дама», то есть как «Мастер и Маргарита», мы понимаем, что юного зрителя нужно втянуть в эту историю, и чтобы он досмотрел ее до конца. Ну и второй, я считаю, важный момент и важное принятое мной решение, как бы, как руководителя, это заполнение вечерней программы. Потому что я наблюдаю, что именно таких вот прям мега-спектаклей для молодежи немного. Поэтому вот мы заняли какую-то свою определенную нишу. И самое главное для меня в спектакле, чтобы обязательно было 3-4 инстаграмные картинки. Поэтому у нас и настоящий дождь, и снег, и я лечу, когда я играю Маргариту. То есть у нас всегда есть что-то, да, чтобы было очень красиво для картинки в Инстаграме. Поэтому мы единственный театр в этой стране, где разрешено снимать во время спектакля. Арцём, а як ты ставішся да хаосу і дабрачыннасці? Мне падаецца, гэта несумяшчальныя паняцці. Памыляешся. І ўжо ў шосты раз дабрачынная акцыя «Любоў дзейнічае» стартавала ў мастацкай галерэі «Артхаус». І на ўрачыстае адкрыццё сёлетняга праекта завітаў наш карэспандэнт Алесь Мойскі. Каханне, любасць, любош — усе гэтыя паняцці ў беларускай мове аб'ядноўвае адно, больш шырокае — любоў. А як яна дзейнічае, даведаемся ў сучасных беларускіх мастакоў. Менавіта з праекта «Любоў дзейнічае» пачалася дабрачынная дзейнасць мастацкай галерэі «Артхаус» у 2018 годзе. Пасля была і выстава «Супертвінс» па аказанні дапамогі сёстрам двайнятам Рыбчык і іншыя акцыі. Яны паслужылі звяном, якое аб'яднала людзей па інтарэсах і па ўнутраных памкненнях. У нас действительно есть такая тенденция, что к нам идут и художники, тянутся участие в этом проекте, и также тянутся покупатели. Как только мы вывесили на сайте работы, объявили о том, что у нас скоро начнется, стартует эта акция, у нас было много очень звонков, и люди сразу же начинали бронировать, и приходили, и спрашивали, интересовались. «Любоў дзейнічае» — гэта не проста экспазіцыя, а выстава-продаж. І выручаныя з мінулых пяці акцый сродкі дазволілі набыць для пацыентаў і насельнікаў медыцынскіх устаноў і сацыяльнага абслугоўвання абсталявання, мэблю, мяккі і спартыўны інвентар, сродкі перасоўвання, гігіены. Мы ощущаем на себе, как действительно действуют библейские вот эти вот слова, куда направляются средства. Все пожертвования, которые собираются, исходя из этой выставки, направляются в учреждения, где находятся люди, которые неизлечимо больны. Это хосписы и отделения стационара сестринского ухода. Назву праекту, якая адлюстроўвае яго канцэпцыю, прыдумала дызайнер Надзея Кароткіна. І пачыналася ўсё з адзінкавага продажу адной карціны, дзе толькі частка сродкаў ішла на дабрачыннасць. Сёння ў акцыі прымае ўдзел 45 сучасных мастакоў, многія з якіх гэта робяць не ўпершыню, як Юлія Мацура. Я такі чалавек па натуры сваёй, і удзельнічаць у праектах мастаку, мне здаецца, гэта вельмі важна, каб людзі бачылі яго творчасць. Нават увогуле мастак працуе для людзей. Ён працуе не для сябе, ну, па суці сваёй, а для людзей, каб людзі атрымлівалі нейкую асалоду ад твораў. Мабыць, нейкія думкі цікавыя прыйдуць, гледзячы на творы. То есть мастак павінен, ну, людзей радаваць, я так лічу. На выставе прадстаўлены больш за 40 работ, у тым ліку з выявамі розных пор года на любы густ: і вечар у жніўні, лістапад, і залаты кастрычнік, а таксама летнюю пару ўдалося перадаць у палатне над ракой Алене Барановскай. Я, в принципе, очень люблю природу. Больше люблю, конечно, скорее всего, весну и зиму в плане изобразительном. Но лето, оно так прекрасно для души и тела. И как бы я пыталась передать вот это летнее вечернее тепло, аромат цветов. Ну и буду рада, если кто-то это прочувствует и посопереживает со мной. Невыпадкова выстава продаж «Любоў дзейнічае» распачалася напярэдадні калядных свят, бо гэта час чараўніцтва і цудаў, што можна ўбачыць і на некаторых работах, як канун Раства Гальшаны Юрыя Платонова, смаката Веранікі Шапашнікавай або вячэрняя фантазія Васіля Касцюшэнкі. Рыба – это символ христианства, во-первых. Вот. А золотая рыбка – это ожидание, ожидание чуда, ожидание радости, добра. Я думаю, что каждый человек с детства еще думал о золотой рыбке. Выстава продаж аб'яднала і знакамітых майстроў, і мастакоў-пачаткоўцаў. Яна працягнецца амаль да старога новага года, і наведаць яе можна будзе да 12 студзеня, як гэта зрабілі Алесь Мойскі і Богдан Стаўпінскі на гэтым культурным тыдні. У Нацыянальным мастацкім музеі Рэспублікі Беларусь заўтра распачне працу унікальны выставачны праект «Расія Беларусь. Скрыжаванне лёсаў», створаны сумесна з Дзяржаўным рускім музеем. Наша здымачная група ўбачыла працэс падрыхтоўкі экспазіцыі, у аснове якой ідэя пра гістарычную культурную супольнасць дзвюх сучасных суверэнных дзяржаў — Расіі і Беларусі. Прэзентацыя праекта адбылася ў верасні ў рамках юбілейнага 10 Санкт-Петербургскага международнага форуму аб'яднаных культур. Выставка вызвала очень большой резонанс у российской публики. Мы очень надеемся, что данный проект на нашей площадке также станет таким настоящим подарком для белорусов и гостей нашей столицы, нашей страны, республики, потому что, конечно, в таком масштабе Русский музей представляет свою коллекцию впервые. Васьміног жанглёр, мядзведзь штукар і кот-дрэсіроўшчык. Такая нечаканая цыркавая трупа завітала ў Мінск. У сталічнай галерэі мастацтва на гэтым культурным тыдні распачала працу штогадовая выстава аўтарскіх лялек і мішак Тэдзі «Кукла». Увазе наведавальнікаў не проста экспазіцыя, а сапраўдны інтэрактыўны кірмаш. Традыцыйны праект, прымеркаваны да зімовых святаў. Гэтым разам лялек прадставілі праз тэматыку вінтажнага цырку. Камерная прастора сабрала звыш 60 аўтараў з Расіі і Беларусі. Шоу на манежы для адных творцаў стала плённай крыніцай ідэй, для іншых творчым выпрабаваннем. Каждый автор вложил в работу свой смысл. То есть это не только цирк, это какие-то глубинные знания, глубинные взгляды на жизнь. То есть не только вот именно цирковая тематика, это вот больше творчество в своем проявлении. Частка ўдзельнікаў праекта чэрпала натхненне таксама з уласных дзіцячых успамінаў. У выніку можна ўбачыць бесклапотныя сюжэты з элементамі кірмашу. Ружовае ўвасабленне цырка падрыхтавала Валянціна Аўдацейка. Такую гаму лялечніца абрала не толькі з-за ўласнай сімпатыі да колеру, але і праз асацыяцыі з выразам «ружовыя мары». Нечаканае напаўненне і ў яе мішак Тэдзі. У меня есть сад, в котором растет лаванда. Ее исключительно много, поэтому я приняла решение набивать свои игрушки. Помимо опилок я добавляю туда лаванду, и поэтому они источают достаточно тонкий аромат. Майстрамі былі перагледжаны і класічныя цыркавыя ролі і элементы. Алена Берташ для сваёй выставачнай калекцыі выкарыстала разам са звыклымі матэрыяламі засушаны гранат, які прымерыў вобраз клоуна. Акрамя лялек творца таксама падрыхтавала вялікага белага кіта з пап'е-машэ. Персанаж стаў яшчэ адным пераасэнсаваннем, на гэты раз шатра. Аўтар таксама звярнулася і да інструментаў аркестра. Это старый барабанчик цирковой, тоже ну, обдумывала, скажем так, видела и хотела именно такого барабанчика. Ну, классический мишка Тедди – это мишка Помпон со свинкой Лилу. Ну, все, в общем-то, обдумывалось и хотелось представить работы в разных техниках направления, скажем так. Сімвалічных звяроў да сваёй лялечнай трупы падабрала і Вольга Старасотнікава. У вобразах пухнатых артыстаў яна ўвасобіла уласных сабак, побач з імі і любімыя жывёлы майстра. Да экспазіцыі творца таксама стварыла цэлы шацёр з рухомым подыумам. Лоси, да, это мои любимые персонажи. Я их уже делаю не первый раз. Они в разных образах. Я обожаю этих героев, так как они мне напоминают Новый год, вот преддверие вот этого новогоднего праздника. Галоўная ідэя для ўсяго праекта застаецца ўсё той жа: прадставіць разнастайнасць тэхнік лялечнага майстэрства. Да выставы майстры не толькі адмыслова рыхтуюць новыя творы, але і распрацоўваюць новыя выкрайкі, як гэта зрабіла Алеся Палякова, што стварыла серыю фігур на колах. Многія аўтары выкарыстоўваюць для сваіх герояў унікальныя вінтажныя матэрыялы. Сярод такіх майстроў Вольга Голуб. Тонкий батист, тонкий очень, чтобы оно красиво формировалось. Вот каждый в ручке использованы маленькие пуговички. Все это расстегивается, снимается, открывается, тут застегивается, тут используется кармашек. То есть стараемся как можно более интересно, с мелким рисунком, с мелкими деталями. Незвычайныя і самі інсталяцыі з лялькамі. Па-новаму разгледзела выставачную прастору Яўгенія Кот. Яна размясціла свайго васьміногага жанглёра на сцяне, падкрэсліўшы нечаканасць сваёй ідэі. Цікавы інтэрактыў прапанавала і Наталя Русакова з фігурай варажбіткі, якая за манету можа прадказаць будучыню. Увогуле, для многіх праект стаў падставай для эксперыментаў. Сначала были игрушки, а потом возникла идея, как их поставить, потому что они не стоят самостоятельно. Нужно было придумать крепления какие-то. Изначально была идея сделать арену цирковую, но потом она переродилась вот в такую импровизированную сцену. По-моему, вышло просто замечательно. Падчас урачыстага адкрыцця аўтары лялек таксама падрыхтавалі імпрэзу з тэматычнымі нумарамі. Адны творцы спецыяльна асвоілі жангляж, іншыя падрыхтавалі музычныя нумары. Мы рады былі пазнаёміць вас з самымі актуальнымі юбілеямі, акцыямі і прэм'ерамі гэтага культурнага тыдня. Мы паспрабавалі не толькі расказаць пра іх, але і празважаць над гісторыяй і сучасным лёсам мастацтва. Далучайцеся да нас праз тыдзень у гэты ж самы час, і мы пазнаёмім вас з новымі героямі і падзеямі культурнага тыдня. Да сустрэчы з сапраўднымі каштоўнасцямі. Да пабачэння!